sangian yang babantu orang di kaja hantu nampak di den. Bali TV ba. Apa aja nyuang piti. Piti labi pembeli minyak tadi. Tinggal 1.000 likonyo ha. Dak piti dak tipe. Iya itu nyoden. Yalah. Bali ba. TV. Yo. Oh TV. Kakanda juga dewang TV lai. Itu TV wado. Abihan lah cie-cie dulu beko baru apa balian. Balik saya ba. Jadi visual lah Pak Balian TV 2 inci tuang suak. Ya ba. Oh ya ba. Caliaklah de aba. Orang subala ba LCD ranca. Acara banyak. Ndak kana ya ca. Layar data, antene parabola. Kadang-kadang orang nampak main bola. Yang bujang kirai, angta lulu kajai. Usabakan danan indah sesuai. Awa orang bansai, usaha kota gadai. Abak cuma pegawai, bulan kabulan dak sampai. Bisa-bisa Sarawaden tagurajai. Abak kadang otak pura-pura naba piti. Onda baru se abak karedit. Maso cuma LCD indak bisa abak Bali. TV tabonglah jadul kini. Awak kan lai BTP walau bukan LCD. Usalah buyuang bahi bau hati. Ingel anak kanduang, taulah dia untuang. Awanda punya piti bakaruang. Maafkan awak yo abak. Ampunkan awak oi abak. Lah salah awak bakanda. Mangkonyo rajin sekolah, bulian nanti jadi pengusaha. Saku taba piti bakapa. Usakate mato memandang. Bisa-bisa mato kalimpanan. Usahi dui tinggi galabang. Ukwa bayang sepanjang badan. Oh yang anak, jangan nonton masuk dalam lai. Bang, angkat nonton. Iya bang. Bayar 2.000. Aku mau mana bang? Ikut TV LCD mayuang. Tu bang akan nonton nah. Babi tiang. Video 1.000 ya bang. Yo tu mah dapat pulang babi lo. Dari sekarang nonton. Ayo kita bertiga bang lo. Ada kecil kapal dan sampai karya mati lah. Pulang. Oh ya ba. Caliaklah de aba. Orang subala ba LCD ranca. Acara banyak. Ndak kana ya ca. Layar data, antene parabola. Kadang-kadang orang nampak main bola. Yang bujang kirai, angta lulu kajai. Usabakan danan indah sesuai. Awa orang bansai, usaha kota gadai. Abak cuma pegawai, bulan kabulan dak sampai. Bisa-bisa Sarawaden tagurajai. Abak kadang otak pura-pura naba piti. Onda baru se abak karedit. Maso cuma LCD indak bisa abak Bali. TV tabonglah jadul kini. Awak kan lai BTP walau bukan LCD. Usalah buyuang bahi bau hati. Ingel anak kanduang, taulah dia untuang. Awanda punya piti bakaruang. Maafkan awak yo abak. Ampunkan awak oi abak. Lah salah awak bakanda. Mangkonyo rajin sekolah, bulian nanti jadi pengusaha. Saku taba
piti bakapa usakate mato memandang bisa-bisa mato kalimpanan usahi dui tinggi galabang ukwa bayang sepanjang badan